Ошон үчүн 5. Тияқта да бир кемпир бар эчи. Пенсионный жо эмнеси бар сурабайсыңбы? Пенсионный книжка барбы? 5 киши. Жерде отурат. Паспорту жок, киргизе албайм. Мени да киргизбейт паспорту жок. Болбу. Айтып атпайм, мен ушул жерде иштейм, паспортум жок болсо мени киргизбейт. Документ болбосо кантип киргизет? Кана болгула 15 мүнөт убакыт берди. Болчу, болбула эми киргиле. Кана тетип апалар. Бул жакта копия бар экен паспорт. Пенсионный да жок. Пенсионный да жок. Паспорт бар экен паспорт. Копиясы болот, Копия. Копиясы болот теже. Азыр барып сүйлөшөбүз. Так, эки киши кана. Комитеттин председатели. Жаштардан эки кирип кетсе Biz qarğanda 88 yaşına gelip boşta görmedi, kulak tutmaydı. Var yok deniz var, bitken de balam için aile yok. Cana balдар kızıltiyede olup kalıp ilevatar şimdi. Aytıp devir güneş yoktu, merdan gelip koluna kapalı otasında. Dönüp kamağanga, kamasında diyeni alıptı, ulandı, uruslandı. Aman ne diyor? Oşun kazanmadık dedi, oşun canavı emeğini sorğana solda. Болгула 15 мүнөт алып. Ay maskını başka bir şey yok. Yok bu jaka ağıydı. Az yaklamaz. Пенсиону да söylenir. Sizdeki pasportunuz yok. Паспортум бар экен, кире бербейсиң. Qancha pasport berish kerak? Ben şuna gösteriyorum. Gelip geçecek. Паспорту жок экен да, паспорту Ya, жок. kağıstı yok mu? Кана 5 киши Pasportunuz var. Kağıstı. Мына бияка. Алты болуп кеттиңер го, Kağıstı vermiyor kağıstı. Жок, эме 5 болду. Билген балдар сүйлөй турган ошо. Мынакей атаныкы кое тургула. Атаныкы
Kağıt vermez. Yürü. 5 kişi. Moğolun içinden kim giriyor bana? Naca onu gizli mal Nece malumat verip bozma hazır kim sol olayında da. Girecek.